Voilà. Ngendu udi unyemesha bantu ku Nyemesha bantu anyi nduisha bantu. Udi unyemesha bantu ku radio yeye eu bakabanyema. Bantu kabanyemi to. Udi umone bantu bana. Ne wewe Cardozo vuluka bipapai. Bualu si bidi anu pa paudi ulua biuma nunku eu upua muoyo tshitupa. Vuluka tshiuvua, kutangidi tshiukadi, kadi ela meji bua tshiwikala. Malu au si malu atudi bamanye bonso. Cardozo kapu muoyo bipapai to. Tudi badie bipapai abi bishi? Yeye wamba ne, Meme nendua anu mubanji, nempete anu mfranga. Katupu malu au muoyo to, malu au, malu au ki malu masokome a ditaba to. Alors, ndio tuetu basombe mu nzubu mua, mua, mua tatu makubakuba mu studio, nudi nuamba ne, nuamba ne, tuenze munyi? Se malu a panshi, Grand Kasai nyeye eu. Grand Kasai nyeye eu mujuke. Grand Kasai ki ngwetu to, Grand Kasai ngwenu, nuenu bena Kasai. Tudi banuindilamu nuenu. Nuenu kanuyi benze tshidi Kasai unulomba to, Kasai badi bamujiika, badi bamujiika. Kadi wewe udi musombe ku Canada, wewe udi musombe ku New York, wewe udi musombe ku Toronto, wewe udi musombe ne ku Amsterdam, udi musombe ku Belgique, ku Tokyo, ku Singapour, ku Mongolie, wewe udi musombe ku Congo. Kasai mmusu bua ne wenze tshintu. Kasai udi ukubikila. Kukebi bua kuya to. Pingana, Kasai udi nebe dijinga. Muana wa muena Kasai wonso, nansha dikasa diende diyi kudiata ku Mputu, Kasai udi umubikila. Vulukayi ndombu utudi batunu Kasai. Tuetu batu ndondu ne Kasai bua ne Kasai katuena mua kumulekela to. Ke bua tshinyi tuamba ne, nansha kuudi nansha tshiudi, vuluka ne, tuetu bonso tudi baluile ku nsanganyemu, nkuetu ne tukupingana. Bualu si mufule, meme mufule lue kuno eku nunku eku, udi umvua ne, tukujikila apa anyi tuyukujikila kuenu? Badi bela amu lukonko. Bana betu, Kasai kabamujiki to. Katuindidi 5 chantier to, tuenze tuetu 6. Katuindidi chantier itanu ayi to, tukebe tuetu mushindu wa tuenze isambombo. Tuambuluishayi badi basue kuenza yabu itanu ayi, tuetu tuenze bietu mutudi tuenza amu nanku awu, katuena ne tudi mu politike to. Wakumona muaba eu nunku tuetu basidilala ne kudi eh, kudi politike kampanda to, katuena politike to. Tuetu kebe mushindu wa Kasai wetu ajuka. Katuena mua kulekela to. Katuena mua kulekela to. Bumanda bua mayi budiumvua anu padibu bikale bu mudi balukume ku nunku ukadi ukeba kupingana kuabu muanji kuasa biende kende kadisu kuabu aku. Tuetu kadi bonso amu to meme si ntu musumbe ntu musumbe kudi nzubu wa mpolondo ku Kinshasa. Bimueneke ne wewe utu ulwela anu Kinshasa bakakukuebesha ne okwenu mpenyi ne okwetu ku Kinshasa kaka tatu wewe mulweli kua mbumba tuetu bakumanya ukadi amu ne meme tumulwele mu Kinshasa to. Mu mushindu umvua muambile bantu banene ba ba ku Kasai ba muamba Cardozo, meme muambile meme muambe Cardozo wetu, vuluka tshiuvua, kutangidi tshiukadi, kadi ela meji bua tshiwikala. Vuluka bipapayi, vuluka bipapayi biudi mudi mukapanda tini bu bibishi, kadi wewe mukala anu songalume wa wa courage mudi bamba mu français. Songalume wa courage tini mua kupeta biuma Cardozo bakaba kubikila ne Bill, Bill Gates wa ku Congo. Mukalenge Victor Mpoyo, Mzee, wewe udi ne ma gisement ya petrole ku Cuba kua ba Castro. Mukalenge, kuena mua kulekela Kasayi kafu to. Udi mumanye mushindu wakatuipatabu ku Katanga kulua kupingana anu ku Kasayi. Patudi tutangila wewe Bovic, Bondu Bovic, udi ne mfranga, kadi ndi, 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 ndi mutumbishi bualu buudi muenze be wewe Mbondu Bovic, bualu witaba mushindu mungamba ne aka tawu. Kadi wewe wedi meji ne ndi mua kulekela Kasayi akafua anyi? Bualu mushindu wa bualu bualu bukole. Biantumba ku Japon, biantumba ku Japon kukadi ba japonais bali bia mpidie bakaba bule buetu. Anu malu aba biantumba wenzela anu Kasayi mudimu. Ba tshimanga tshimale ku Mongolie kudi bakeba bua ne balepi bia matuku aa kabena balepa to bualu tshimangu tshia anu bapita anu ku bule. Le plus géant udi mupite ku bule 1 mètre 30 mètre umue ne, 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 ne centimetre 30. Basai kaka futu ba gouverneur bonso juka ekolo njumanye ne nemutuambile mukesi ya leta kamwene makuta to katuena dijinga na bionso abi to nuenu tupeshayi mabeji adi atulo atu bukokeshi bua kulongolola Kasayi ketu. Famba Mazarin mwezi bualu bua mushinga mukole muluku radio Grand Kasai mujibe itui kabidi ne maire wa ville wa Mbujimayi. Mbujimayi ukaufua mbumuikadi mbuyikadi iye miaba yonso tutangila mukamulumba kukananga ah Bele bele tubujimbu tituje ne basuchi college bandayi ufua tumvi muvili wa Kananga tupita tudi tukeba kuasa nkumba inayi kumba inayi tshianana wewe ntondolo ku Italie ndi mumanye ne wewe ukadi mumane kufila webe signature wambe ne to meme ndi ne signature mumane kunupesha bua ne meme bua biamu bidi bikuata nsesi ya diba bifila nzembu kakuyi bualu to. Bana betu bonso badi ku Canada tudi bamanye ne nukabajukile kulu tuasikidila wa bungi eu meme nyindu nyindu kayombo mbumba nteya tshibote tshiende ne badimuke merci.